Assalamu alaikum of the school system. Today we are going to study Oxford Reading Circle, second edition. Open your books, page number 22, and let's start reading with me. The Cat and the Rat. Billy or Chooha. THIS this, IS is a RAT rat. Rat means चूहा. This is a rat. ये एक चूहा है. IT it, CAN can, RU and run. Run means भागना. It can run. ये भाग सकता है. IT it, CAN, SIT sit. Sit means बैठना. It can sit. ये बैठ सकता है. IT it, IS is, ON on, LOG log. Log means लकड़ी का तना. It is on a log. ये लकड़ी के तने पर है. IT it, IS is, NOT not, PET pet. It is not a pet. ये पालतू जानवर नहीं है. THIS this, IS is, SAM Sam. This is Sam. ये Sam है. SAM Sam. IS is a CAT cat. Sam is a cat. Sam एक बिल्ली है. SAM Sam. IS is a PET pet. Sam is a pet. Sam एक पालतू जानवर है. Pet का मतलब पालतू जानवर. SAM Sam. IS is, ON on, MAT mat. Sam is on a mat. Sam चटाई के ऊपर है. SAM Sam. CAN can, SIT sit. Sam can sit. Sam बैठ सकती है. AND and, SAM Sam. CAN can, RUN run. Sam can run. और Sam भाग सकती है. अच्छा स्टूडेंट्स, पिक्चर्स में आपको नज़र आ रहा है ये सैम है. सैम बिल्ली है. सैम भाग सकती है और सैम चटाई पर बैठ सकती है.